lilikana mwendo witu kana kilungurikithio cha mukamba na nitwa sio kithia ingi nikana wese kwithia nitwa ende yana kusomethia kuumanithia na kubundithia yulua kithio mituo na mikalanilie isi twinene yange wa mwitu wa ndambi naweza kwithia peka wathika Mungu akainzukuma muno kainawa matatu ya kathambia tumia ngwata kiveti matatu ya kathambia tumia ngwata kiveti keletu kaina nzaumi na konia ngaumia kimbe yani kele tuka ikanake muno na ningi etha kele tuka ikanake na niwa kele tuka haketa wa mwitu wa ndambi ni kele tukanake kendete kuthamba ngui twinene nake mweni witu etawata tiwe mweni witu nake etawata yakwe nita wambitu simbire etawambitu esi mbire wa wambua mbitu esi mbire wa wambua yu mwitu wa ndambi wambiela wambie kuna kilume weka hata indi konda tunga muno onayu onotikine kina usungila wako witafauti mwendete ukina nendete usunga ona wi muku yone kanisa ni nendete usunga na waba haki lumene mwenda muithi kwa usia ila mwendete kuthemba ndienda kwa usia aye ndia usia na kwa na komadinya na mwitu na ngeja na bituka na kaine wandika na noka na wa na yu na sene ikata ndio mbaki ngine wa kilume na ndio mbaki na nini wa kilume na ngitumi wa kadhungi ndio wa chao kekonde cha mwitu wa ndambi wala na ikiwe kadhungi na ndio mbaki kilume choka chalika na tunga kuma uyo mpaka unokwacha usungite tu na wale usunga kilume na nabo na mwitu wa ndambi yako ya wina kilume ni na wadhiutu wenda wina wadhiutu wa mwitu wa ndambi no wadhi usometha siandu chau usometha siandu akirio no kirio chono kirio ukethia tuiwa tuikata te kutia kirio cha mukamba kirio cha mukamba mundu na chayo mukamba ndio watume wa katunge akawo kitoma kwa kitoma chao kelanye nikirio cha mukamba ko uwe ndambi ni watumia wasindu na kaetewe na kobonesa akatungwa nikana wuse kwithia aende ya nesa ni mutso na aibata wambia ndambi aibata na kuthamba ni mundu mukawa imutheupyu piu ai mutheupyu ni kumaanisha mundu mwitu wa ukethisie ni mwitu wa ukethisie nita iveva yake ya yetu ni zeba eno to veva ya ukethia ya ulika ni kwitho wa yu ya maukulika ni kuona kindu chake kitona kwitha kiungamite kwa uenda tuyasia yani mo akamba matene na andu ala maitu matwa ivinda yatene no masioka makoko ona umunthi makalika nduni makaendea na kuikala odo na kwithia ni kana yo mwetekeli no maulika kesa ivya ono yine kanisani wacha wakuyo yulo na wase wakuwe museo na nukuoneka wiki bathukani na alangi kwa au maitu kana au maitu ala maina inengo thia kinengo ki bai mundu kwenda oselela ni woka we mwene akoka ka etekie nengo pailu na yukila cha tumie wasia uthauke weke lume nonyeta we sindu isu ni chau nicho chau njau kwa tete ni tulengiti no woni nundu no wanda bazena kibebani akambia kinana ndio ndani kile kinana iko nano na basi no seoba nani wezi kindu cha muthembosu ukethia be kindu kiku guide na tikindu tindawa tindawona ya wani wezi kana ciana cia matukwa cianda wokethia akili cio ciona maundu ikekenga to maona mundu ayesindu ejita ni wala kidubo wethia thiinite ku nake ndesi kiloko yada kesi mundu ukambata mbaki nyeju
ukambata mbaki ngume na maisha mundu ni mbaki wanengiwe ni ndambi kuyo mbaki tindoku ni mwetekeli ende ndi mieka nusi kwitikila kwitu ithie takuendesya kithio kitu nusi muzungwela wokie atuonethia nita kila kitu ni kithuku kila chake nicho kiseo kwa hiyo ungamite pa katikati kila kitu ni kiseo tuiko na kii chake kila kitu ni kiseo na kithio kitu teikatia kwamba ukwata ambao ukwata teikatia yune kwambe withia moyo mwingi pyu kila kitu ni chapata teikatia nundu kithio kitu ni kwatia musise witu nuende na kusoma kindu kithio kitu ni kindu chapata pyu kithio kitu ni kindu kiseo na ndukatete kuweka kithio nundu twasia mutia wa kithio ni chau ni ngombo kwa twikithie ngombo sia asungu kithio kila mimi wenzie kwina asia musungu atanoka kwa mathembo kwa athani sio kimau na mwatu wa ngoma pailu thuke mauta mang'ombe usuwekie na ukiwanzuki kidu mpaka kitege cha manga malenge na makwasi kile kitakili nende ikuya mukamba sisi anesa we mundu mwiyo kuthi olaya kuituma wetwa musungu kwa na twasoma twithe twisi kana kithio kikadela kiyailite kuthela kikadela na ichailite kunewa generation imwe kikatwa welenge nikana ndo maketha mese umo nikana ndo makaeko kuna sindu mekuna sindu woma tema na mekuna chau kithio kikadela na nini ya mukamba kuma mukamba la wasya iwe nininya wepi ya pebi ebinda hatene ni mwethe ai ona yu aini ona ini ama matukwa ni wiwa mundu ayina kasia ita ikwa no mwaini asia maimo mamutulu kinengo ki chaumanie na ndo matene akasia we etiwe tamwini weta wakati wewe ini asia atumia mamuthai ni mama mwetiye wathi na wethe ona kuethukise bwana usu ni weza ina ni weza kwina ini weza ukuza akakuza okethia ini usiokelela na kuza itokuza na ngi wethia iwezi tayu wethia peo kivathukanio cha mwini wina kinengo chotie wa na mwini wa umandithio wo babatithia ko andu matene ni malika ao na andu no munde imalika ona kinengo ukekiwa no kethiona na wala matakwata si aye ndoleo kwacha ndoleo kwacha nundu kiune kinengo undi kinaumie kwa mumbi yaku ula wakumbie kile kinengo ndoleo kwata yani kukwati ukethia mundu esengethimwe ni chau ukethia yutaku mundu ni walikuwa ni ndambi na wambi otinda winete uyithia withini kendi kiichau na mamza ni wendi kiichau ko ila maulika ila wetikila ni wende yukindu kiuchoka nesa indi ukakuna asindu nesa kakuna asindu nesa ko yani kithio ni kitu China ko uno twasi kithio ni kitu kisindu sio tiwa kitu tiwa na muona bate mundu utiwa musini ko ngaizu situ nisiona kindu kini kana kiende kimambiwe bibu ingi kana mundu ungi kwanza mundu wamba yeni wamba itu ukethia we mundu ayasia umai wakwa waina umai wakwa waina na indi nakuo ko yambi okwina andu maisia maithia kiuni kinengo ni kindu chumanite na kunite moka utini ni kindu chumite na kuna na wewe sikithia chuma na siambe mbona noya amewa acho na kekino ndo mwatiria ukethia yucha ukwata ni kinengo na nengi no ngina wikiondo cha ilite ni kana ulikane nacho ngilo ambia ya lazima wambe wokie wambo wa nela ndi weki ila sia ilite ndo ne kiondo sia ilite ni naboa waboa woka sawa wambe ndwe zaule cha kethio aye onatete kila
kwi kindu kitalekagwe ta kithio ona tetikila timame kana kithio cha mukamba kibata muno kibata atate kukitia nundu kuyola kithio ulea ende kithio tuatia tengi no ame kuna sindu kethia ai mundu tikila ni wabibia sindu mubongo wabibia sindu wetha we mandia thina wa maisha na mundu alea undi kitu loko bukwaku kithio ko uge kwate mundu obu ko kithio kileawa na kikathela na kikathela ona tetikila kithio kikathela nundu usuni gugumo witu na isuni yo meyitu tambai ya mukamba ko utwendese maundu maitu na tuyende na ku nito kitumona kilungu kitu cha kithio cha mukamba twende na kukile na kusomethia alame tina witu maende na kumana kana kithio kikathela na kithio kiende na kuikata kiende yo nanzia wa ya mwanza ikethio kiende ayu pe ama kwata ogethia mundu ita wakwatwa nundu lakini ayamu akulea na hivi lobia kathukome kio kimukua kio kimukua nundu ketha ni kalile ndi akasasaiwa ni si wakio kamundu nundu wa leo sasaiwa nundu ya chenye imetekelile nyi kio kitumbe kio na uti na njia uende zinjukati kivyo kikathela ona tetikila kikathela kwa utwende na kuendese kithio kitu tukwatilile kithio tola mwini wa ini asia kwatia palo kwatie dukaleke nundu be kithio kitathela cha musiawa ngiba ula wita wa musiawa mundu usia musiawa ugende be kila cha musiawa nacho nengi ona twetikila uthaithi witu na maundu ala maitu matene mende ya na kutuati kouti akamba nene mukamba umutavie na katatu tia kithio kithela no mutavie tuikatate ukitia nundu wona twakitia te twika chau ngombo na tijwe kandu mailo andu wana kithio kitu ela chambiye kwikala kuthela ase mauma thome na ibetisia eka utethese ciana ila wewa inaume wa mundu ya nethe imena ingi cialika wethe ayu maundu ni mavinduki ni mavindu kilo to nome ko to nome tisioke ike kamba kithio kitu lakini kithio ta leo kisiokea tuona aundu yutete mawani ni mbua tuwene tuona nundu ni taisi mwelekeo wa kithio lilikana kilungu ni kithio cha mukamba na vangu yeno boto kuna maundu nesa tikuna sindu undu siailete na nipoto ukusomethia kana wona watia kithio watwika ngombo ya kila wakwatia na choki kiikathela kiini kitu kiini chaku kiini kitu kilungu ni kithio cha mukamba na wina kwenda kitali munyao na twiva mutongo TV ngwatanio ya mukamba.